Ano yan? Daig pa yung mga apo ko niyan ah. Alaga ah. Ay, oh, tissue pa yan. Oh, oh, Ano oh. yan? Hmm. Ah, spoiled. Yan, tapos, Winiwit tissue. hmm. Uy, grabe. Nalog mo siya. Ganda pang buhok niya pa, oh. Kita mo? Hmm? Ganda ng buhok. Hmm. Nawa. Hmm. Hmm. Mhm. Nako. Bango. Bango na. Samantalang tong alaga ko, ni punasan ng may alcohol, di magawa. Bago harutin. Samantalang yung tuta, Aray. pinunasan pa ng with tissue. Sakit Oh yan my ah. God. Grabe ka, oy. Brati! Ano pangalan natin? Milan? Si Brati! Brati! Spoiled brat. Kaya si Brati. Bless. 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 Ganun. Ah. Ay, grabe na yan.